Hey guys, welcome back to my channel. Brian here. Hope you guys are doing okay. Today we're going to be reacting to Cutie Pie episode number 10. After this, we only have 2 episodes and that is it. After watching last week's episode, my biggest question continues to be, why are the properties under Lian's name? Lian doesn't strike me as a scammer. He doesn't seem like he would do something like that, especially when you consider his and his family's relationship with Kuea's family. So there's got to be a reason for it. I just don't know what it is. There's always a reason why people do the things that they do. So far we've seen it through Kuea's perspective. Of course, I would freak out too if I was a rich person from us and if I saw my family's properties under my fiance's name. We're not even married yet. Why does he have all our properties under his name? So far, that's kind of been what we mostly know, so we haven't really heard from Lian and what he has to say about all of this. And also, we really haven't heard from Kuea's family about this situation, about this matter. So I'm expecting, or I'm hoping at least, to see some sort of involvement, a little bit more involvement from Kuea's family, and also to hear Lian's explanation as to why this is the case. So I am hoping that they'll show that here because, again, we're down to 2 episodes after this. So anyway, thank you for being here. Thank you for your time. Before we start, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell so you won't miss my next video. Let's not waste any more time. Let's go ahead and start.ต้องทำแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ เฮียไม่อยากให้หนูอายที่มีคู่มั่นเป็นเด็กลงแข่งอย่างเฮียขอบคุณนะที่เติบโตมาเป็นความสุขของเฮียกูว่าความสัมพันธ์ของมึงกับหนูเพื่อ Things were going so well. น่ารักดี สรุปว่าแผนที่ Yi, don't talk to me. ก็ไม่สำเร็จ เดี๋ยว2 คนนั้นเขาหูกันต่อแหละ พอดีเฮียมีเรื่องด่วนที่เป็นตะกอนเดี๋ยวรีบกลับมานะ บ้ามันจริงเลยเฮีย Hell no. What do you guys think of Yi? I know we've talked a lot about him already and expressed our frustrations about his inability to open up and really tell us what the hell is going on and what he did to Diao. But some of you have mentioned that you guys have read the novel or their backstory, and reading that and taking that all in, it makes me think maybe this is not the right place for them to do that, like to discuss it fully. Maybe they'll do like a spin-off, maybe? We'll see. Could be wrong. Ooh. Oh! We're going back in time. เรื่องสั่งอาหารเฮียไว้ใจหนูเกลือ กดดันเลยเนี่ยเฮียสั่งอะไรมาเซอร์ไพรส์เฮียดีกว่าปกติคุณเหรียญเขาชอบสั่งอะไรเป็นพิเศษเหรอครับก็จะทำว่ามีใครมาเป็นแขกนะครับ Oh. แล้วถ้าคุณอี้มาล่ะครับคุณอี้แกชอบสั่งอาหารป่าครับอาหารป่าเหรอครับ Where are we going with this? อาหารพิเศษไม่ได้มีอยู่ในเมนูแม่คนร้านเราทำอาหารป่าเด่นมากเลยนะครับวันนี้มีหมูป่าด้วยสนใจไหมครับหมูป่า This dog reminds me of Win Met the Wind's dog, Charlotte. สรุปแล้วคนเดียวไม่กลัวหมาแล้วใช่ไหมกลัวหมากลัวทำไมครับน้องน่ารักจะตาย Did it have anything to do with dogs? What, he's been hiding from him? อีไม่เล่นกับคนเดียวอีใจร้าย คนเดียวอี Oh no! คนเดียว It's so cute! หายเนาะก็ดีแล้วงั้นน้องเดียวก็ดูแลมันดีๆนะให้
อยู่ด้วยกันจะได้ไม่เหงา If the dog situation has something to do with what Yi has been avoiding to discuss in fear of triggering traumatic memory for Diao, then I can understand why he's been really avoiding the topic or now barely slowly easing into it, giving him the most harmless, tiniest looking puppy to kind of soften the blow, if you will. Again, this is just me basing it on what tiny little snippets they've been giving us. So I don't really know if that is the case. I don't know if my assumption is correct, but if that's the case, I guess I can understand why it's taking him so long to open up to him and to kind of talk to him about what happened in the past, because clearly whatever happened during that incident must have been so traumatic to a point where Diao can't even remember it, you know? So his brain just tried to protect his entire rest of his body by blocking that memory. I don't know if that's the case, but that's just me just trying to find reasons why things happened the way it did. And Yi, fearful of retriggering that traumatic memory, he's slowly easing into it. I'm sure Yi has been working hard on this behind the scene that we probably just don't know about. Bringing in a tiny dog, even though it looks effortless for most of us, that must have taken a lot of his time and consideration, because there's a lot of uncertainty. If the traumatic memory does have anything to do with a dog, then bringing in a dog, regardless of size, might still trigger that traumatic memory. So in a way, he took a very risky move, even though it was very harmless looking. I need to see more, obviously. I could be 100% wrong. This may not be the case at all. So, but I thought this tiny little interaction they just had was a tiny little sneak peek of what really happened to them in the past. So clearly he doesn't remember. I wonder if Kuea knows. เบลมาจากไหนวะ ลูกค้าที่โชว์รูมเฮียเขายกให้อ่ะ จริงเหรอวะน่ารักว่ะน้องชื่ออะไรวะ น้องชื่อน้อง ว่าแต่ He's so cute. ยิ้มหน้าบานอย่างเงี้ยคือดีกับเบอี้แล้วดิ ไม่รู้ดิยังไม่ได้คุยต่อเลยอ่ะแต่เดียวก็แอบเผยดีใจตอนเฮียเขาเอาหมามาให้แล้วแหละก็คนมันดีใจจริงๆอะเนาะเฮียเขาคงจะพยายามง้อเดียวแล้วแหละ ก็ดิเฮียเขาต้องอยากง้อมันอยู่แล้วมึงถ้ามึงไม่อยู่บ้านอ่ะมึงอย่าปล่อยให้เฮียอี้อยู่กับหมาน้อง2 ต่อ 2นะเว้ย ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเฮียอี้จับกิน บ้า What the heck? ไม่ว่าเฮียกินหมาเพียบ Diao is so gullible. เพียทำอะไรหมาน้องอะเพียกินหมาน้องนะ พูดไปกินหมาตอนไหนวะ ครับ ทุกอย่างจัดการเรียบร้อยดีหมดแล้วครับ ไม่ครับหนูเกื้อยังไม่รู้ครับ ผมคิดจะบอกภายในวัน2 วันนี้แหละครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับ So he does plan on telling him. It's just Kuea just beat him to it. ว่าไง มึงรู้ไหมว่าหนูเกลือของมึงอ่ะได้งานกูละ เรื่องอะไรวะ หนูเกลือคนเดียวเมาส์กันว่ากูกินหมา มาจากไหนวะ กูก็ไม่รู้ว่ะมึงไปจัดการกับหนูเกลือของมึงเลยนะเว้ยกูสาวชื่อว่ามางอนอ่ะตอนแรกกลัวหมาตอนเนี้ยกลัวกูกินหมาซะงั้น โอเค เดี๋ยวกูไปดูหนูเกื้อให้ แค่นี้ก่อนนะ ที่เป็นตะก้อนโทรมา คิดผิดคิดถูกเนี่ยท่านสมศักดิ์แขก VIP มาที่ร้านครับ โอเค Ooh. เดี๋ยวผมเข้าไป ท่านอยากได้ไวน์พิโนโน่ด้วยครับแต่ว่าที่ร้านหมด โอเค ผมน่าจะมีอยู่ เดี๋ยวผมเอาติดเข้าไปด้วย จะเอาอะไรไหม ไ
ในลิ้นชักใต้โต๊ะห้องทำงานยังไงมีเงินเดี๋ยวเจอกันนะ ครับ It almost feels like he wanted him to find out. Because he was just there. And he was just talking about, maybe I'll tell him in a day or two. Something that important, why would you just leave it there? Like, I feel like, in a way, he might have wanted him to find out. Or I could be wrong. Maybe he really just forgot about it. อาหารป่าเหรอเฮียไม่รู้ว่าหนูกินเป็นด้วยเกื้อถามพี่ที่ร้านมาครับว่าเฮียชอบทานอะไร That's sweet. ลองชิมดูไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าอ๋อที่หนูบอกกับคนเดียวว่าเฮียกินมาเป็นเพราะแบบนี้ใช่ไหมทำไมไม่กินอ่ะไม่กล้ากินหรออร่อยนะไม่มีหมาแน่นอน That's gross. ถ้าแค่รู้สึกไม่ค่อยสบายอะครับ หนูเป็นอะไรอ่ะเกื้อแค่ไม่อยากให้เฮียติดไข้เฉยๆอะครับ เดี๋ยวทานยาแล้วนอนพักก็คงดีขึ้นแหละงั้นเดี๋ยวเกื้อขอตัวไปนอนก่อนนะครับ He didn't even eat. I'll eat it, I'm starving.หิวเว้ย กูตัดสินใจแล้วว่ากูจะทำแบบนี้ไม่อย่างไงก็ต้องยื่นฟ้องล้มละลายหรือยื่นฟื้นฟูกิจการ กูเพิ่งลงทุนกับเพนทากอนไปก้อนใหญ่ไม่ไหวหรอกยังไม่ถึงจุดคืนทุนด้วยซ้ำไอ้อีมึงต้องการพื้นที่ตรงนี้ทำโชว์รูมพิพิธภัณฑ์อะไรของมึงไม่ใช่หรอก็ดีนะคฤหาสน์โบราณกับคอลเลกชันรถที่มึงสะสมน่าสนใจทำเลใจกลางเมืองแบบเนี้ยไม่ได้หาง่ายด้วยและกูก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้ด้วย Hey. มึงก็ เกื้อหิวนิดหน่อยอะครับแล้วเฮียไม่นอนอีกเหรอครับ เคลียร์งานนิดหน่อยอะ
เกื้อขอถามอะไรเฮียหน่อยได้ไหมครับ ได้สิ เฮียอยากแต่งงานกับเกื้อจริงๆเหรอครับ หนูถามทำไมเอง Right. เฮียบอกหนูตั้งหลายครั้งแล้วว่าเฮียรักหนู ไม่มีอะไรหรอกครับแค่เมื่อกี้เกื้อฝันร้ายอ่ะ ฝันว่าอะไรหรอ ฝันว่าเฮียไม่ได้รักเกื้อมีความลับปิดบังเกื้อเต็มไปหมดเลยอ่ะ I see what you're doing there. หนูดูละครมากไปหรือเปล่าหึ ของงั้นบ้างครับ อย่าคิดมากเฮียจะแต่งงาน ก็เพราะว่าเฮียรักหนู ถ้ายังไม่มั่นใจอะพรุ่งนี้ไปจดทะเบียนที่เขตเลยก็ได้ หรือไปหาคุณแม่ที่ออสเตรียไหม เกื้อไปนอนดีกว่าครับพรุ่งนี้เกื้อมีเรียนเช้าอะ Is Yi still there? เฮียจะไม่บอกเราจริงๆเหรอวะ Right. ทำแบบนั้นไปทำไมอ่ะ Well, you didn't ask. ท้ายเรากับเฮียต่างก็มีความลับกันสินะ เรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยไม่บอกอะไรกันสักนิดแล้วมันจะไปกันรอดเหรอวะเนี่ย Let me go back to that because I think that's a really interesting question he just asked himself. เฮียจะไม่บอกเราจริงๆเหรอวะว่าเฮียทำแบบนั้นไปทำไมอ่ะ สุดท้ายเรากับเฮียต่างก็มีความลับกันสินะ เรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยไม่บอกอะไรกันสักนิด Mhm. แล้วมันจะไปกันรอดเหรอวะเนี่ย Mhm. Very good question. Okay, Kuea brought up a really good question. Is he really not going to tell me anything? Is he really keeping secrets from me? I think this is something that a lot of us can relate. We like to know everything, but we're afraid to ask specific questions that will give us those specific answers we're looking for. And I'm not holding this against Kuea. Kuea is very young, and I'm sure as he ages, he'll be more forward and assertive about his questions, but you know, it's hard for us to get the answers we want if we don't ask. So he technically didn't ask him directly the question that he's been wanting to ask, and yet he expected to get the answer. That's not how it works, unfortunately. So, but the fact that he acknowledged that it was a big problem, you know, in their relationship when they're keeping secrets from each other, how can they last? It suggests that he understands that there's room for progress. So I hope that he takes that as a learning opportunity. Maybe I need to ask more direct questions. Maybe I need to formulate my questions in a way that it's not accusatory and would still give me the answers I need. เชี่ย9 โมงครึ่งแล้ว เฮ้ย เกื้อหนูเกื้อตื่นแล้วใช่ไหม ตัวลุมๆนะเหมือนจะมีไข้เลยเฮียว่าหนูเกื้อลาป่วยดีกว่า ไม่ได้ครับ เกื้อมีโปรเจกต์ฟอร์มูล่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับ เกื้อต้องไปคุยกับเพื่อนอ่ะ He's like, you don't have to บอก lie ให้ to เพื่อน me. มาคุยที่นี่ก็ได้หนูเกื้อจะได้นอนพัก เดี๋ยวตอนบ่ายอะเฮียจะเรียกหมอมาดู ไม่เป็นไรครับเฮียก็ว่าเกื้อนอนอีกหน่อยก็น่าจะดีขึ้นนะครับ หนูเป็นแฟนกับเฮียนะ Where's
I actually like that. Kind of courting him. ก็เฮียไม่เคยขอหนูเลย Right. It was kind of ก็ just มั่นกันอยู่แล้วนี่ prearranged. มันแต่อันนั้นผู้ใหญ่จัดการให้อะ Right. เฮียมาลองคิดดูอะเฮียไม่เคยขอหนูเป็นแฟนเลย พี่เป็นตัวขอเกลือเป็นแฟนทำไมเราแค่นี้ก็เหมือนแต่งงานกันอยู่แล้วตกลงเป็นไม่เป็น เป็นไหมครับ That's cute. That's a way to reignite your relationship, I guess.เฮียเดี๋ยวก็ไม่สบายไปด้วยหรอก เฮียยอม Really? Did it really need to be assisted to lie down? ถ้ามีอะไรโทรมานะ เฮียมาขอเป็นแฟนขนาดนี้แล้วอะทำไมเรายังรู้สึกไม่สบายใจอยู่เลยวะ I don't know, you tell me. Ay, ay, so cute, the baby. I want one. But my cat will eat it. ดูแลคนเดียวดีๆนะพูดรู้เรื่องปะเนี่ยหึ เชียบทำไรหมาน้องอ่ะหมาน้องกินไม่ได้นะนี่มาหมาน้อง What the heck? หมาน้อง กินอะไร เรื่องแฟนกันใหญ่แล้วนะ ไม่ต้องเลยเดียวได้ยินนะว่าเฮียดุน้องไม่ทำอะไรให้ทำไมเฮียต้องดุน้องด้วย เฮียไม่ได้ดุเฮียแค่พูดธรรมดาเอง แต่น้องยังเด็กเฮียห้ามดุน้องนะไม่งั้นน้องจะกลัวนะครับ What is he talking มัน about? ไม่ได้กลัวสักหน่อย เฮียทำอะไรอ่ะเฮีย เฮ้ย หมาน้องกลัวใช่ไหมครับ โกรธกันต้องไปธุระด้วยเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับหมาน้อง หมาน้องฉี่ใส่เฮียนะ แช่ดุหมาน้องเลยนะครับ น้องกลัวหมดแล้วอ่ะน้องยังเด็กอ่ะหมาน้องไม่ชี้ใส่เฮียทำไมเดี๋ยวพี่จะสอนหมาน้องเข้าห้องน้ำเองนะ เห็นเกลือบอกว่าเป็นเฮียเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ Yep. ผมไลน์ไปถามอาการเกลือมา แม่มีหลังไม้ด้วยเว้ย What's wrong with that? ระวังเฮียก็จับได้นะ Oh, I see. เรื่องข่าวว่าเฮียเกลือเนี่ยเขาปวด Ain't nothing wrong with texting him. ถ้ามันโดนจับได้มันโดนเจือนแน่ โดนเก็บแน่หนึ่งอะไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก Are you jealous? ว่าฉันไม่เคยเรียนใคร ข้อ 3จำได้นะ ผมไม่ผิดกับสินหรอก Uh-huh. ไปมากแล้วอะไม่รู้เสียไม่ทัน ทำไมอ่ะ ดูแบบ ขาดอะไรวะ Sin, focus. หน้าโชว์ป่ะอันกลางเนี่ย เออวะ He's back again. ช่วงนี้อะ Weren't you glad you took photos? ครับเฮีย
Does he have cameras in the office? เราได้ทานอะไรอ่ะเฮียครับ เดี๋ยวก็อยากเข้าห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเกื้อรักเฮียนะ แต่เกื้อก็ไม่เข้าใจจริงๆนะว่าทำไมเฮียต้องปิดบังเรื่องนี้กับเกื้อด้วยที่บอกว่ารักอะเป็นเรื่องจริงอยู่ใช่ไหมอะ It's hard for him to believe it, even though he's repeatedly said it that he loved him, because of what he's finding out, like about this whole property ownership situation. That dog carrier is so cute. I want that for my cat. Oh, that's so cute. เป็นอะไร กูจะถอนมั่นกับเอเลียนแล้วคราวนี้กูพูดจริงแล้ว Let's hear it. Let's hear it. สรุปว่า ตอนนี้ทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลกิรติกลายเป็นของเฮียเหรอ ใช่แล้วเฮียก็จะขายเครื่องหาสน์ให้เฮียนี่เอาไปทำโชว์รูมด้วย กูเห็นสัญญาเช่าซื้อแต่ยังไม่ได้เซ็น แต่ว่าถ้ามีเฮียเขาทำแบบนี้ได้อะแม่เกื้อก็ต้องรู้เรื่องกันดิ กูก็ว่างั้นแหละแต่กูยังไม่กล้าถามอ่ะ ทำไมอ่ะเกื้อก็ถามไปดิ I was just gonna say, you're making this super drastic decision, which is calling off an engagement. That's a major decision to make without even having the full picture. He's just basing it on assumption. Yes, it sounds bad on the surface. Yes, your family's property is under your fiance's name. It's terrifying, but you didn't ask him exactly why that's the case. More to the point, you didn't even ask your parents, your mom, if she's even aware of this, and then now you just want to call off the engagement. Kuea, I need you to get the full picture first, please. I'm afraid that Kuea is making this decision based on his immediate reaction to what he's discovered. I'm sure there's more to it than meets the eye, right? Like, let's hear what mom has to say. Let's hear what Lian has to say. Because then you're creating unnecessary harm to yourself. แม้กระทั่งการขนาดที่คุณตารัก And I understand where he's coming from because it's his... ก็แปลว่าตอนนี้กิรติแม่งไม่เหลืออะไรแล้ว Yeah, his family's worked hard to get to where they are and to have what they have, จริง so... ไม่เคยรู้เรื่องเชี่ยอะไรสักอย่างอะตระกูลเก่าแก่อย่างกิรติต้องมาจบที่นู่นของกูแต่กูก็ยังลันลาไปเรียนต่อเมืองนอกกูมัวแต่ห่วงเรื่องตีกอล์ฟซุปเปอร์ไบค์ซุปเปอร์คาร์แล้วก็กลัวว่าเฮียจะรู้ทั้งนั้นที่เฮียไม่เคยสนใจเลยด้วยซ้ำ แต่คุณแม่เขาคงไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก คิดดีๆสิเกื้อ Right. แล้วทำไมเขาถึงไม่พูดอะไรบ้างวะทำไมเขาถึงไม่บอกอะไรกูเลยอ่ะ Maybe she thinks you're still too young to have that conversation. Maybe. เขาจะยังไม่มีโอกาสได้บอกก็ได้ Right. ทุกคนทั้งเฮียคุณพ่อคุณแม่คงเห็นกูเป็นแค่เด็กไร้สาระที่เฮียเองทำดีกับกูอยู่ทุกวันนี้เฮียก็คงพอหน้าที่จริงๆนั่นแหละ แล้ว
แล้วบ้านหลังนี้ล่ะเกื้อ บ้านหลังนี้ของคุณอาเอื้อยกให้กูไม่ใช่ของกีรติ เกื้อจำได้ไหมคราวที่แล้วอะที่เกื้อเคยบอกเดียวว่าถ้าเดียวไม่มีที่อยู่อะเกื้อจะให้มาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยกันนะเดียวดีใจมากเลยนะแต่สุดท้ายแล้วอะถ้าเกื้อไม่เหลืออะไรจริงๆอะเกื้อไม่อยากมีบ้านหลังเนี้ยกับเดียวที่จะอยู่กับเกื้อตลอดไปนะ เพื่อเก่งจะตาย งานร้องเพลงก็มากมาย แถมงาน YouTube ก็มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆไม่ใช่หรอ ยังไงอ่ะเกื้อไม่มีวันอดตายหรอก thank you นะมึง ทำอะไรอยู่หรอครับกำลังเช็ครถต้นแบบก่อนที่จะไปทำเป็นรถโปรโตไทป์ลองเทียบดูจากแบบว่าจะสามารถเพิ่มอะไรได้บ้าง ครับ ไม่เป็นไร You guys totally like each other. You're not gonna get any work done. ผมว่าอย่างนี้เป็นไงวะ ฟังดูทางการไปหน่อยอะปกติเกื้อคุยกับแม่แบบนี้หรอ Right. Oh. ก็จะเรียบร้อยหน่อย เดี๋ยวว่าคุณแม่เขาจะกลัวเอาไอ้ลองดูใหม่ไหมแม่ครับจงอยู่หลับเพื่อคิดถึงมาอย่างเงี้ยขอบใจมากนะที่อุตส่าห์มา ก็ต้องมาอยู่แล้วเปล่า ไม่ต้องเชื่อโลก มาน้อง Yay. So cute. เคลียร์มาแล้วเหรอ What? And he cooks too? Damn. Okay. He's trying. He's like, what are you doing? His hair is always on point. Doesn't matter what he's doing. His hair is perfect. I'm beginning to think that he's wearing a wig. คนเดียวไปนั่งรอก่อนก็ได้ เดี๋ยวเยอะทำให้กินเอง Wow. He's like, no, I'll help you. You ain't doing it right. นี่เคลียร์ทำอะไรเหรอครับ We think it's spaghetti. ก็สปาเกตตี้คาโบนา Right? เขาบอกคนเดียว ใช่ไหม Wow, he's really taking the time to เอ้ยสภาพ win him over. วันนี้เดียวจะได้กินใช่ไหมครับเนี่ย อย่าดูวิธีทำแล้วอย่าว่าอย่าทำได้ Good for you.
เค He's impressed. Okay. It looks edible. You know what? He tried. I'm gonna give him an A for effort, for sure. เฮียไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่า คนเดียวไม่ต้องกินก็ได้นะ Aww. ให้หมาน้อย ไม่ได้ ห้ามเอาอาหารคนให้หมาน้องกินเด็ดขาด Yi, I'm so proud of you today. You really tried. Good? ก็พอใช้ได้นะครับ There we อร่อย go. กว่าที่คิด แต่ก็ So you have to lower your expectations sometimes so that you won't get disappointed, and if it's good, then it's a lot better. No. No. He's like, it's not bad. Are you sure? คนเดียว ถ้ากินเสร็จแล้วอะอย่าเพิ่งรีบเข้านอนนะเฮียมีเรื่องจะคุยด้วย Oh. ครับเฮีย Is he gonna tell him now? I really don't want to get disappointed again, so I'm just gonna assume that he won't. คนเดียวเฮียมีเรื่องอยากบอกคนเดียวนะ I know you told us already. งั้นขอ What is it? Up. เดี๋ยวพูดเลยก่อนได้ไหมครับ เฮียอยากให้เดียวมาอยู่ที่นี่จริงๆหรือเปล่าครับ และที่เฮียบอกว่าจะมาอยู่ที่นี่กับเดียวเฮียจะมาอยู่กับเดียวไหมครับ เฮียอยากมาอยู่กับเดียวไหมครับ I am very impressed with Diao here. He's doing what I wish Kuea could do in this episode, which is ask direct questions. I know the context of the questions are a little bit different, but just the conviction and the confidence when he asks the question, eye contact, direct questions, that's how you get the answers you want. If you really want to know the answer, that's how you ask the question. I'm just impressed by how much Diao has grown, how much confidence he's gotten since we gotten to know him in this series. Now he's looking him in the eye and say, do you really want to live with me? And he's being a lot more assertive now. I love it. อยากสิ See, of course. ที่นี่อย่างเดียวนะ There we go. Very impressive, Diao. I'm proud of you. Why? He's not stopping there. ต้องรู้ด้วยเหรอว่าเพราะอะไร ครับ Yep. Good job. ถ้าเป็นไปได้เฮียช่วยตอบเดียวด้วยนะครับ Bright. Go. Push. Press him. I'm so proud of him because... หรอ ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอบอกนะ Okay, I think we need to... good job, puppy. ที่เธอคอยจะหล
ราะว่าเฮียรักคนเดียวนะเฮียรักคนเดียวคนเดียวแค่นี้นะพอแล้ว Yes. Oh, I'm so happy for Diao. That was so satisfying. I got emotional because we know how long Diao has been waiting for that answer. ถ้ายังไม่พอให้เฮียบอกมาคนเดียวถึงจะได้นะ Yes. จนมาคนเดียวจะเลิกสงสัยเลย Wow, the tables have turned. เรื่องที่ผ่านมาแล้วลืมมันไปนะแล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่ Oh, I love that. ครับ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับเพราะที่เราก็รักเฮียคนเดียวครับ Oh. This is the first time he has been this expressive, and I think this is the first time he's told Diao that he loved him out loud, right? There they go again with this classy shit. I love it. It's so gentle. The build-up before intimate scenes, this particular series does it better than so many other BL series I've seen. Like, there's a purpose for this. There's a reason for this. They always have that pivotal conversations between the couple before they go into this. Oh my God. Sir. Oh my God. They're so happy. Finally, Yi is comfortable with this. Both of them are. Yi's hair is still perfect. Like I said, it doesn't matter what he's doing. Oh my God! I saw legs. I mean knees. They're so happy. I'm so happy for them. Wow. Meanwhile, Luca, แกกลับมาแล้ว Luca ครับคุณแม่ Luca ตระกูลกีรติกำลังจะล้มละลายแล้วครับ Oh. Is it?
ที่มันเกิดป้ากูอะมึงอย่าลืมนะ ปีจะได้ใหญ่ไหม แน่นอน ทำไมคุณแม่ต้องขายทุกอย่างของกิรติให้เฮียด้วยล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ใจเย็นก่อน ทำไมเฮียถึงไม่บอกเพื่อเราไม่ได้เป็นคู่หมั่นกันหรอกครับ เฮียขอโทษ Okay, let's start with the bankruptcy property situation. I just thought that given the amount of airtime that they've dedicated towards this conflict in this episode, I thought we would at least get the resolution towards the end, but I guess not. I just thought it was a little stretched out. I feel like that particular conflict, they could have condensed that into a much smaller portion of the episode to make room for some of the beautiful scenes that took place during the latter part of the episode, but which we'll get into. I found myself getting really frustrated with Kuea here, and I never thought I would say this, but I was finding myself really frustrated that he was making impulsive decisions, calling off the engagement. So I was finding myself getting really frustrated with Kuea. And then I realized that Kuea is young. He is supposed to act like this. He is supposed to be inexperienced in terms of trying to get all the facts, trying to get all the perspectives before you. I mean, we still do this. I mean, as an older person, I still do this. You know, I still catch myself making decisions without even getting the full picture. So I'm like, wait a second. He is supposed to be this way. He is supposed to be acting like this. I mean, after all, he is super young. New really played Kuea perfectly here. He captures I mean, he's also young in real life, so it makes sense, but I'm just saying, the way I reacted to his character in this episode just proves to you how in tune New is to Kuea's character, how much New understood the assignment and understood Kuea as a character. I love that. I was frustrated, but I realized I was supposed to be frustrated. That's what they want us to feel, so good job. And I really like the let's start over theme that this episode featured. In the beginning, it was Lian and Kuea, you know, Lian asking Kuea to be his boyfriend, like starting over because they were prearranged. So they really didn't have the chance to court each other as adults. You know, it was always, things were always done for them. Their union was made possible by their parents. It really wasn't something that they had any options. So I like that Lian asked Kuea to be his boyfriend because it just, in a way, to me, it kind of reignites the relationship, kind of adds excitement. And even though they're already engaged and they've known each other for so long, but I can imagine being in Kuea's shoes and being asked by your fiance to be his boyfriend. To me, it's like you're renewing your commitment to me. That's how I would see it, and I love that. So I like that let's start over situation. And then you compare that to Yi and Diao. For me, Yi and Diao are the stars of this episode, and let me tell you why. Not just because of the intimate scenes, but because they too employed the let's start over again, let's start again, let's start new, whatever you want to call it, but they literally said that to each other. I am so proud of both of them. First of all, Yi has been very tight-lipped about everything, you know, especially what he's been hinting about what he's done to Diao in the past, and he was given multiple opportunities to elaborate, but that really never happened. So this episode gave us a little glimpse of what might have happened. Still not clear exactly what happened, but I really appreciate Yi making the effort to spend more time with Diao, really talk to Diao, cooking for Diao even though he doesn't cook, but he really tried, and him bringing the dog in the picture regardless of his reasoning behind it. I think that decision is paying off because it really brought them together. It almost feels like he's trying to help Diao associate the dog with good memories between the two of them, happier memories between the two of them, essentially erasing what I'm assuming to be a traumatic memory involving another dog in the past. I think Yi is using the dog to, in a way, replace those traumatic memories that Diao had involving a dog. I think I could be completely wrong because I didn't get a full picture of really what happened to them in the past, but I feel like that could be one of the reasons Yi is doing that. Whatever the reason is, whatever he's doing, it's working. So I hope that Yi continues with this momentum because
Diao is responding so well to this type of treatment. And then I am super proud of Diao. The way he was asking Yi the questions is, like I said, is something that I would have wished Kuea was able to do. I know again the questions were different in nature, but you can tell that Diao has gotten so much more confident about asking questions. He doesn't appear to be intimidated by Yi anymore. It almost seems like Diao has more appreciation of himself now, that he's like, no, I'm gonna ask this question. I wanna know. He's asking Yi direct questions while looking him in the eye, asking him, do you really wanna stay here with me? Like, who is this person? I love it. And what I particularly like about the way Diao was asking Yi's question was asking the questions with the understanding that Yi is a man of few words. He's not known to be talkative. He's not really known to initiate intimate conversations. So Diao understood that. So when he asked the question, do you want to stay here with me? And when he wasn't satisfied with a yes answer or an of course answer, he followed up his questions with clarification questions. Why? I thought that was very clever, because not only will he get a much more detailed answers, but it also encouraged Yi to really think about formulating a response to the question, why do I want to live here? Why do I want to stay here? And then he paused, he had to kiss him. And he didn't even have to say anything after that. I was like, okay, that's why. That's why he wants to stay there with you. He just showed you. And then when he said, because I love you, I was holding back tears because it was so satisfying. It's like, finally, Diao got the answers he's been wanting all this time. And then they went on to do their intimate moment. And I really like the way Cutie Pie does this particular setup. Right before their intimate scenes, they always have that important conversation between the couple, reaffirming and reassuring their love and commitment to each other. I love that. It elevates, it intensifies the excitement, the anticipation for the upcoming intimate scene, which makes the intimate scene a lot more meaningful, and it's not just like a random bed scene that really has no purpose. This series does it so much better than most of the BL series that have love scenes in it. I don't know how they do it, but the way they just execute that particular build-up before the love scene. Guys, we have 2 more episodes left. We can do this. That is it for us today. Thank you so much for being here. Thank you for your time. What did you think of this episode? As usual, let me know down in the comment section, and I will see you guys in the next episode. Thanks so much again for being here. Thank you for your time. Before you go, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell so you won't miss my next video. Until then, I'll see you later.